Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh. Pertemuan terakhir kita membaca wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum an-nadharu ila dunya bi'ainil i'tibar la bi'ainil mahabbati laha wa syahawatiha. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, babuhan sidin memandang kepada dunia dengan cara sudut pandang i'tibar. Arti i'tibar, satu sudut pandang untuk merenungkan atau mempelajari atau menjadikannya pelajaran, melihati dunia dan isinya serta aktivitas duniawi nang nampak di mata babuhan sidin. Babuhan sidin salafun saleh itu memandangnya sebagai bentuk mengambil pelajaran. La bi'ainil mahabbati laha wa syahawatiha. Memandangnya babuhan sidin kepada dunia bukan dengan mata cinta, artinya bukan dengan rasa hasrat, rasa kehendak kepada dunia dan syahwat-syahwatnya. Memandang kepada dunia sebagai pelajaran bukan dengan rasa nafsu dan hasrat untuk memiliki. Bahkan Imam Sya'rani menyebut wa kana Ahmadu ibnu Harbin yaqulu, Imam Ahmad bin Harb berkata, ta'ajjabal ardu min rajulaini mimman yumahidu matja'ahu linaumi wa yuwatti'u firashahu. Taqulu lahul ardu yabna Adam lima la tadhkuru tula bila kafiyya bila firash. Ujar Imam Ahmad bin Harb, ta'ajjabal ardu, bumi nang kita pijak ini merasa heran. Bumi nang kita jajak ni kebingungan, merasa heran. Min rajulaini, dari dua orang. Yang pertama, mimman yumahidu matja'ahu linnaumi wa yuwatti'u firashahu. Orang pertama yang bumi heran ma'itihi dan melihatnya, seseorang yang meratakan tempat tidurnya, meratakan ranjangnya gesan guring dan membuat lembut tilamnya. Bumi pun berkata kepada orang tersebut, ya bna Adam, wahai anak cucu Adam, wahai manusia, lima la tadhkuru tula bila kafiyya bila firash. Kenapa ikam kadang mengingat-ingat pacangan lawasnya ikam
berada di dalamku hancur lebur tanpa adanya ranjang. Jadi bumi ini, jar Imam Ahmad bin Harab, heran melihat manusia-manusia yang dengan santainya guring, bahkan berhimat-himat di dalam menyiapkan ranjang gasang guring. Harus rapi, bagus, wangi, berhimat inya mengatur serapi mungkin ranjangnya, sampai kada ingat bahwa di atas ranjang tersebut inya kada pacang lawas juga. Sedangkan ikam jar bumi, suatu saat ketika mati, di dalam awakku jauh dan jauh lebih lawas ikam lebur di dalamnya tanpa ranjang. Artinya bumi ini heran, tanah nang kita jajak nih heran, jar Imam Ahmad bin Harab, kenapa kita nih kadang bahihimat untuk urusan kenyamanan guring kita atur, tapi kita kada berhimat-himat untuk kenyamanan suatu saat di dalam kubur tuh kayak apa. Kadang kan kita tuh spraynya aja berpilih, harus nang kayak ini warnanya, harus matching lawan spray bantalnya, harus sewarna dengan spray gegulingnya. Amun kada nyenyak guring, ujar sebagian orang. Amunnya pink bantalnya, geguling harus pink juga, spraynya pink juga harus. Nah kayak ini ujar bumi heran, kenapa bisa ikam berhimat-himat mengatur tempat guring ikam, tapi ikam sendiri lalai dan lupa untuk berhimat-himat mempersiapkan tempat guring sejati ikam karena dalam kubur. La ilaha illallah. Lalu jar Imam Ahmad bin Harab, wa ta'ajjaba mimman tashajara ma'a akhihi fi qit'atin minha. Orang kedua nang maulah bumi ni keheranan, heran bumi dari seseorang yang tapahwal dengan saudaranya sendiri gara-gara memparabutakan sepotong dari tanah bumi. Taqulu lahul ardu, bumi pun berkata kepadanya, lima la tatafakkaru fi arbabiha qablak. Ya fulan jar bumi, nang taparabut bakalahi lawandang sanak kandung sorang gara-gara apa? Urusan tanah sekian meter aja. Heran bumi, ujar bumi, ya fulan, kenapa ikam kadang memikirkan orang-orang sebelum ikam nang sudah memiliki tanah tersebut? Fakam madha minan nas rajulun malakaha walam yukim fiha. Berapa banyak sebelum ikam orang nang memiliki tanah tersebut, kemudian inya terdahulu mati dan kada sawat digunakannya tanah itu. Nah jadi bumi nang kita jajak heran juga, ada nang sampai taparabut urusan tanah lawandang sanak sorang, sampai tasyajara tapahwal tapakalahi, sampai kada betaguran, misal sampai mati lawandang sanak sorang sauma sebapak tapahwal memparabutkan anggap 10 meter tanah. Ujar bumi, kadakah ikam berpikir sebelum ikam tanah nang ada di awakku ini banyak nang memilikinya. Ada nang saudagar dan juragan tanah banyak berisi tanah, sampai mati kada tauna cuma dimilikinya aja, manempati kada jua inya ujung-ujungnya. Pikirakan gitu ujar bumi. Ini lawandang sanak sorang tapahwa bakalahi gara-gara sekian meter apa-apa nang di permukaan gua ujar bumi. Nah kayak ini salafun saleh di dalam memandang dunia. Yang pertama tadi berhimat mengatur ranjang tempat guring rapi, harus harum, harus lembut kainnya, tilamnya kada kawanang bebarang, kapuknya harus spesial, warna coraknya harus sesuai seirama. Ikam jar bumi mampu berhimat-himat memikirkan kenyamanan untuk guring.
Kenapa ikam sampai lalai kada berhimat-himat memikirkan kenyamanan ikam kaina di dalam kubur, yaitu dengan banyak-banyak beramal soleh. Yang kedua, jar bumi orang nang tapahua lawan dang sanak mamparabutakan sekian meter tanah sampai kada betaguran memutus silaturahim. Pikirakan je bumi berapa banyak sebelum ikam nang sudah mati itu nang berisi tanah sekian banyak sampai mati kada tauna jua ujung-ujungnya. Ikam memperabutakan itu sekian meter sampai dang sanak seorang diputus silaturahim, menjadi orang mal'un, dilaknat gara-gara memutus silaturahim. Nah, ini ucapan Imam Ahmad ibn Harb. La ilaha illallah. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum tahdziruhum linnas an yattabi'uhum ala af'alihim ar-radi'ati nushan lil ibad. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka memberi peringatan pada manusia lainnya. Mereka mewanti-wanti atau memberi peringatan pada manusia lainnya an yattabi'uhum ala af'alihim ar-radi'ah, agar mereka manusia jangan mengumpati perbuatan-perbuatan mereka nang buruk. Nushan lil ibad, sebagai bentuk nasihat dari mereka kepada hamba-hamba Allah Ta'ala. Kayak apa maksudnya? Salafun saleh itu selalu mewanti-wanti umat, mewanti-wanti orang lain apabila perbuatanku ada nang kada baik, jangan diumpati. Gitu. Bukan berarti mutlak menyuruh orang umpati aku seberataan gawianku bujur, kada kayak itu. Salafun saleh pun tetap mewanti-wanti orang lain yang baik dari ulun ambil, nang kada baik jangan diumpati gitu. Kada langsung memberi himbauan berataan perbuatanku umpati bujur berataan, kada wani salafun saleh gitu. Hati-hati bujur. Ada hal-hal yang mereka anggap perbuatan itu kada layak diumpati orang, disampaikan jangan umpati perbuatan yang ini. Misal nih, ada tuan guru bagus sidin menyampaikan hal-hal yang baik, cuman sidin contohnya hobi makan nasi padang sehari 3 bungkus, halal aja kada haram. Tapi kan itu ada sisi kada baiknya dari segi kesehatan. Apa nang baik ambil jar sidin, urusan aku hobi makan nasi padang jangan umpati. Jangan umpati itu. Karena itu kada baik bagi kesehatan misal. Kalau bina kada sanggup lambung kita mencerna. Nah kayak itu gambarannya. Kada berucap kepada orang banyak, umpati aku semua perbuatanku pasti lurus. Kada. Ada nang kada baik jangan umpati, dan itu kejujuran dalam hati supaya umat kada tersasat. Nah kayak itu gambaran salafun saleh itu. Kada sementang banyak murid lalu memutlakkan, arti memutlakkan umpati perbuatan keberatan itu pasti lurus, pasti bujur, pasti diridhoi oleh Allah Ta'ala. Kada wani salaf naga itu, karena mereka merasa mereka pun banyak kekurangan, ada hal-hal yang kada layak diumpati orang lain. Cara hidup, cara bepandir, nang kelapasan, tertawa, nang telapas, dan semacamnya. Nah ini yang dimaksud tahdziruhum linnas an yattabi'uhum ala af'alihim ar-radi'ah nushan lil ibad. Mereka memperingati manusia lainnya agar jangan mengumpati perbuatan-perbuatan mereka para salaf ar-radi'ah nang buruk. Nushan lil ibad, sebagai bentuk peringatan
bagi hamba-hamba yang lain, nasihat bagi hamba yang lain. Nah, ini termasuk dikisahkan Imam Sya'rani dalam Tanbihul Muqtarin. Wa kana Wahab ibn Munabbih yaqul. Imam Wahab ibn Munabbih bercerita, dakhala Dawud alaihissalam gharan min aghwari Baitul Maqdis. Suatu hari Nabi Dawud alaihissalam masuk ke dalam goha dari sekian banyak goha-goha yang ada di Baitul Maqdis. Jadi di zaman Nabi Daud itu di Baitul Maqdis itu ada goha-goha masih. Gua atau goha. Masuk Nabi Daud ke dalam. Fa idza fihi sarirun alaihi rajulun mayyit. Tiba-tiba di dalam goha tadi Nabi Daud mendapati ada jenazah seorang laki-laki yang diandak di atas ranjang alga lah kayak itu, sarir. Wa inda ra'sihi lauhun maktubun fihi ana fulanun al-malik. Diparaki Nabi Daud, ternyata di jenazah laki-laki yang di atas ranjang mewah itu ada semacam lempengan, ada semacam tulisan di atas kepalanya. Ana fulanun al-malik, aku adalah fulan bin fulan sang raja. Malaktud dunya al-fa'am, aku telah menguasai dunia selama 1000 tahun. Ini tulisannya nih. Wa tazawwajtu alfa bikrin, aku sudah mengawini 1000 perawan-perawan. Wa banaitu alfa madinatin, aku sudah membangun 1000 kota. Wa hazamtu alfa jaishin, dan aku sudah mengalahkan 1000 pasukan. Wa hadza masra'i, dan inilah ujungnya tempat aku meninggal. Dan inilah ujung-ujungnya keadaanku, yaitu apa? Terkapar di atas ranjang meninggal dunia. Fa'tabiru bi ya ahlad dunya, maka ambillah pelajaran dariku wahai penduduk dunia. Artinya raja ini hidup sebelum Nabi Daud. Meninggal, mati raja ini, lalu jenazahnya, awaknya diandak di atas ranjang, dan sebelum meninggal raja ini berwasiat, tulis tulisan di atas kepalaku. Aku adalah raja fulan bin fulan. Aku menguasai dunia 1000 tahun lawasnya dah. Aku mengawini 1000 perempuan yang bujangan atau perawan. Aku sudah membangun 1000 kota. Aku mengalahkan 1000 pasukan. Tapi ujung-ujungnya aku mati juga, dan ini tempat terakhirku. Dengan keadaanku ini, ambillah pelajaran, ujar raja yang meninggal ini dalam tulisan itu. Artinya raja ini pun memberi nasihat di ujung hayatnya, bahwa apapun yang ikam perbuat di dunia, ujung-ujungnya kematian kadakawa dihindari. Biar ikam menjadi penguasa 1000 tahun, biar ikam mengawini perempuan sekian ribu banyaknya, biar ikam membangun sekian ribu kota, biar ikam meluluh lantakkan 1000 pasukan, hada masra'i, ujung-ujungnya mati juga kayak aku nih kena. Fa'tabiru bi, ambillah pelajaran dari kisahku ini, raja ini, ya ahlad dunya, wahai penduduk dunia. Itu menandakan sidin di penghujung ayat menyesali juga. Kenapa berhimat-himat kalau mati juga ujung-ujungnya. Lebih baik berhimat-himat mempersiapkan apa nang pacang dihadapi setelah kematian. La ilaha illallah. Nah, ini termasuk tadi tahdiruhum linnas an yattabi'uhum ala af'alihim ar-radi'ah. Mereka selalu memberi peringatan kepada orang lain agar jangan mengumpati perbuatan-perbuatan buruk mereka.
Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum ru'yatuhum nufusahum annahum min afsaqin nas. Termasuk daripada akhlaknya salafun saleh, mereka memandang kepada diri mereka sendiri bahwasanya mereka termasuk paling fasiknya manusia. Mereka itu memandang pada diri mereka masing-masing termasuk manusia yang paling banyak dosa kayak itu. Memandang kepada diri masing-masing sebagai orang yang paling banyak dosanya. Orang yang paling fasik. Siapa fasik? Manir takabal kabair au asarra bisagair. Seseorang yang berbuat dosa besar atau seseorang yang terus-menerus kada beampihan menggawi dosa-dosa kecil. Itu fasik dalam pengertian agama. Salafun saleh itu selalu menganggap diri mereka tuh orang yang paling banyak dosa. Cuma kada diucapkan, kada. Karena kalau diucapkan di tengah orang banyak, malah itu bentuk memuji diri sendiri yang sudah kita bahas sebelumnya. Man damma nafsahu fi mala'in faqad madahaha, ujar Imam Hasan Al-Basri. Siapa orang yang menghinakan dirinya di tengah orang banyak, sungguh inya memuji dirinya sendiri. Mereka tuh beranggapan kayak ini, kadang mengucapkan tapi menganggap diri ini paling banyak dosa di tengah orang banyak. Padahal paling alim, paling berilmu, paling banyak ibadah, paling banyak puasa sunnah, paling banyak zikir, paling banyak istighfar, paling banyak sholawat, tapi tetap memandang pada diri ini paling banyak dosa di tengah orang banyak. Memandang, menganggap diri paling banyak dosa. La ilaha illallah. Sampai-sampai disebut Imam Sya'rani, wa anna mithlahum la yastahiqu an yujiballahu lahu du'a. Sampai-sampai sebagian salaf itu menganggap mereka tuh kada layak dikabulkan Allah doa-doa mereka. Beranggapan kalau mereka berdoa kada layak dikabulkan Allah doa mereka. Kenapa? Karena menganggap diri ini banyak dosa. Kada layak aku nih kalau mendoakan orang lain, karena kada mungkin juga diterima Allah doaku karena aku banyak dosa gitu. Orang minta banyu takutan kadang. Apa minta banyu minta doakan, aku juga orang paling banyak dosa. Nah itu dalam hati selalu berjibaku kayak itu. Kayak itu salafun as-saleh. Bahkan sebagian kada mau dicium tangan. Merasa kada layak dicium tangan tuh merasa kada layak. Kada muncul, aku nih tuan guru, aku nih alim sekian puluh tahun di pesantren, sudah sewajarnya tanganku dicium orang. Kada ada perasaannya itu. Kada nanang sing dusur-dusur, sampai bingkok hidung orang, kada ada. Makanya Al-Imam Abu Bakar Adni Ibn Abdillah Al-Aidarus, wali besar di Adan, sidin berucap, takbilu yadi kalatni wa takbilu rijli kaqal'i aini. Mencium tanganku jar sidin sama nang kayak menempeleng muhaku. Mencium batisku sama nang kayak mencongkel mataku. Kada katuju sidin. Kada layak merasa tangannya dicium tuh kada layak karena merasa dan memandang pada diri ini min afsakin nas, paling banyaknya dosa. Paling banyaknya perbuatan kada baik. Walaupun sidin Tuhan nih, ada kekanakan. Kada sing surung kada. Kada sementang aku lebih Tuhan kamu kakanak. Ada muncul kena hati tuh, ya Allah, kada layak tangan gue dicium. Ininya bersih, kakanak nih kada berdosa, aku banyak dosa. Ada muncul setidaknya perasaan itu tuh. Ya kalau niatnya melajari kekanakan supaya beradab, itu lain pulang, cium jangan apa-apa. Cuman tetap memandang pada diri ini banyak
banyak dosa, kada layak. Bahkan Sayyidina Malik bin Dinar ini termasuk orang soleh yang luar biasa ibadahnya. Qalu li Malik bin Dinar, suatu hari masyarakat berkata pada Malik bin Dinar, ala takhruju ma'ana lil istisqa. Wahai Malik bin Dinar, ayo kenapa pian kada umpat keluar lawan kami untuk sembahyang istisqa, minta hujan. Jadi kebetulan saat itu kemarau panjang, kada turun hujan. Orang-orang datang pada Malik bin Dinar membawai, ayo Imam Malik bin Dinar umpat sembahyang istisqa, minta hujan pada Allah supaya turun hujan kita, ampih kemarau, kering, kebun-kebun, sawah-sawah. Apa jawaban Malik bin Dinar? Akhafu an tumtira alaikum hijaratan li ajli. Aku takutan kalau aku umpat sembahyang istisqa lawan buah nikam, bukannya hujan nang turun, batu nang turun di atas buah nikam gara-gara banyaknya dosaku. Kada mau umpat sidin istisqa, karena kalau aku umpat timbul batu nang turun di sidin gara-gara aku banyak dosa. Nah, Malik bin Dinar aja memandang diri banyak benar dosa, merasa kada layak sembahyang istisqa. Karena sembahyang istisqa itu dianjurkan orang-orang yang bersih. Taubat dahulu kita dari dosa-dosa, bebersih diri dari maksiat. Hanya kita umpat sembahyang istisqa, itu lebih berkemungkinan hujan turun imbahnya. Malik bin Dinar dibawahi jersidin, aku takutan kalau umpat di saf situ timbul hujan batu nang turun li ajli gara-gara aku nang banyak dosa nih. Kada nang sing dusur-dusur, kenapa kada mulai tadi membawai aku? Jangan mulai semalam ikam bawai hujan nang turun. Atau di kampung merasa, di kampung nih jaka kada da aku bala turun. Muhanya wa. Salafun saleh kada ada nang kaitunya, nang piragah-piragah bepandir. Wah, aku nih penyandang bala, aku nih udah ada. Selalu memandang pada diri ini fasik, banyak kekurangan, banyak dosa. Kada ada pada, dan itu sidin ibadahnya banyak. Sidin luar biasa, iman, ibadah, takwa, amal solehnya. Tetap memandang pada diri penuh kekurangan. Kita bebanyak sholawat 100 kali, istighfar 100 kali, timbul baca raminja, pindah bercahaya muhakunah. Adalah gitu. Oh, bisa bercahaya dah muhakun di mata orang nih, tahajud dah 2 rakaat tiap hari. Nah, jauhnya tuh nah. Perbandingan kita dengan salafuna as-salih. Imam Abu Bakar Adani tadi berucap takbilu yadi kalakni, mencium tanganku sama kayak menempeleng muhaku. Artinya penghinaan bagiku mencium tangan nih. Kada layak aku menerima ciuman tangan tuh, kada layak maksudnya. Kayak menempeleng muhaku. Wa takbilu rijli, mencium batisku kakal ini, kayak nang kaya mencungkil mataku seorang, menyakiti aku itu jadi kada layak. Dan ini nang bucap Imam Abu Bakar Adani, ulama besar, wali besar di kota Aden, asal dari Tarim. Kaya apa kita? Bebayang guru ngaji lah sing dusur mencium makan ke orang. Bebaya jadi imam tarawih langsung tak bolak-balik pulang mah. Puas-puas cium tanganku. Ya. Jauh benar perbandingan kita dengan salafun salih. La ilaha illallah. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratul afwi wasafhi an kulli man adahum bidarbin aw akhdhi malin aw wuqu'i fi irdin aw nahwi dzalik wallahu a'lam. Kita lanjutkan insyaallah di bulan Syawal. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat bagi kita seberataan, jadi bahan renungan bagi kita, jadi nasihat bagi kita masing-masing. Dan mudah-mudahan di bulan Ramadan tahun ini kita seberataan tanpa terkecuali
diberikan kemudahan, diberikan taufik, diberikan kekuatan untuk bisa memakmurkan bulan Ramadan ini dengan ibadah, dengan sebaik-baik ibadah, amal soleh, dan tidaklah berakhir bulan Ramadan tahun ini mengecualikan kita sudah menjadi hamba-hamba yang bersih dari dosa-dosa, yang layak mendapat ampunan Allah Ta'ala, dan menjadi hamba-hamba yang faizin, orang-orang yang meraih kemenangan di hari kemenangan. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah majelis kita aktif kembali di bulan Syawal. Mungkin di pekan kedua di bulan Syawal. Mudah-mudahan seberata dipanjangkan umur, disehatkan badan dalam keafiatan, diperjumpakan lagi dalam keadaan sehat walafiat seberataan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.